¿Alguna vez te has encontrado con esa molesta sensación de tener la garganta llena de flema que simplemente no puedes expulsar? A veces, parece que no importa lo que hagamos, la tos sigue ahí, empeorando nuestra calidad de vida y volviendo los días interminables. Pero, ¿qué pasaría si te dijera que existen soluciones naturales, poderosas y efectivas que no solo alivian, sino que eliminan por completo esa molesta flema? Hoy vamos a descubrir 12 remedios naturales para la tos con flema que probablemente no conocías, y lo mejor de todo, son soluciones que puedes encontrar fácilmente en casa. Te prometo que lo que descubrirás aquí cambiará la forma en que lidias con esos episodios de tos persistente. Te animo a quedarte hasta el final, porque te estaré revelando algunos secretos que pueden hacer que digas adiós a la tos con flema de una vez por todas. Además, si te gusta cuidar tu salud con remedios naturales, este es el canal perfecto para ti. Suscríbete y activa la campanita para no perderte nuestros próximos vídeos. Dale me gusta y comparte este contenido con amigos o familiares que lo necesiten. Y no olvides visitar la descripción del vídeo, donde encontrarás información muy valiosa y recursos adicionales sobre estos remedios. ¡Vamos allá! Jengibre. El jengibre es uno de los remedios más efectivos para la tos con flema debido a sus poderosas propiedades antiinflamatorias y antioxidantes. Contiene compuestos bioactivos como gingerol y sogaol, que ayudan a reducir la inflamación en las vías respiratorias y promueven la eliminación de mucosidad acumulada. Estos compuestos también tienen propiedades expectorantes, lo que significa que ayudan a despejar los pulmones y facilitar la expulsión de flema. Además, el jengibre estimula el sistema inmunológico, ayudando a combatir infecciones que pueden estar causando la producción excesiva de flema. Al reducir la inflamación, alivia el dolor de garganta que a menudo acompaña a la tos productiva. Miel. La miel ha sido utilizada durante siglos como un remedio natural para diversas afecciones respiratorias, incluyendo la tos con flema. Sus propiedades antimicrobianas y antioxidantes ayudan a combatir las infecciones en las vías respiratorias. Al ser un agente antiinflamatorio natural, la miel alivia la irritación de la garganta y ayuda a suavizarla, lo que puede reducir los episodios de tos. Además, la miel actúa como un expectorante suave, ayudando a disolver la flema y facilitando su expulsión. También es un humectante natural, lo que significa que mantiene la garganta hidratada, reduciendo la sequedad y la irritación que pueden empeorar la tos. Eucalipto. El eucalipto es conocido por sus potentes propiedades expectorantes y descongestionantes, lo que lo convierte en un remedio muy eficaz para la tos con flema. Contiene un compuesto llamado cineol, que ayuda a reducir la inflamación de las vías respiratorias, abrir los bronquios y promover la expulsión de mucosidad. Además, el eucalipto tiene propiedades antimicrobianas que pueden combatir las infecciones respiratorias que están causando la tos productiva. Al reducir la inflamación y mejorar la respiración, el eucalipto alivia rápidamente la congestión y facilita la eliminación de la flema acumulada en los pulmones. Cúrcuma. La cúrcuma es otro remedio natural ampliamente conocido por sus propiedades antiinflamatorias, gracias a su principal componente activo, la curcumina. Esta especia no solo ayuda a reducir la inflamación en las vías respiratorias, sino que también estimula la eliminación de mucosidad y flema acumulada en los pulmones y la garganta. La curcumina tiene potentes propiedades antioxidantes y antimicrobianas que combaten las infecciones respiratorias,
lo que puede ser especialmente útil si la tos con flema está relacionada con una infección bacteriana o viral. Además, la cúrcuma mejora la función inmunológica, ayudando al cuerpo a recuperarse más rápidamente de enfermedades respiratorias. Ajo. El ajo es conocido por sus propiedades antivirales, antibacterianas y antifúngicas, lo que lo convierte en un remedio natural eficaz para la tos con flema causada por infecciones respiratorias. Los compuestos de azufre presentes en el ajo, como la alicina, tienen efectos expectorantes, lo que ayuda a aflojar la mucosidad y facilita su expulsión. El ajo también fortalece el sistema inmunológico, ayudando al cuerpo a combatir las infecciones que pueden estar causando el exceso de flema. Al reducir la inflamación en las vías respiratorias, el ajo alivia la tos y mejora la respiración en general. Tomillo. El tomillo es una hierba con propiedades expectorantes y antimicrobianas que lo hacen ideal para tratar la tos con flema. Contiene compuestos como el timol y el carbacrol, que actúan como agentes expectorantes al relajar los músculos de las vías respiratorias y facilitar la eliminación de la flema. Además, el tomillo tiene propiedades antimicrobianas que pueden ayudar a combatir las infecciones respiratorias, reduciendo así la producción excesiva de mucosidad. También tiene efectos antiinflamatorios que pueden aliviar la irritación en la garganta y las vías respiratorias, haciendo que la tos sea menos persistente. Raíz de regaliz. La raíz de regaliz es un remedio natural conocido por sus propiedades expectorantes y antiinflamatorias. Ayuda a reducir la congestión en las vías respiratorias al aflojar la mucosidad y facilitar su expulsión. La glicirricina, un compuesto activo en la raíz de regaliz, tiene propiedades antioxidantes y antimicrobianas que pueden combatir las infecciones respiratorias y reducir la inflamación en la garganta y los pulmones. También tiene un efecto calmante en las membranas mucosas, lo que alivia la irritación de la garganta y disminuye la frecuencia de la tos. Menta. La menta es un remedio eficaz para la tos con flema debido a su contenido de mentol, un compuesto que actúa como descongestionante natural y ayuda a aflojar la mucosidad en los pulmones. El mentol tiene un efecto calmante en las vías respiratorias, lo que alivia la irritación y reduce los episodios de tos. Además, la menta tiene propiedades antimicrobianas y antiinflamatorias que pueden combatir las infecciones respiratorias y reducir la producción de flema. Al abrir las vías respiratorias y facilitar la respiración, la menta ayuda a eliminar la congestión y promueve una recuperación más rápida. Ortiga. La ortiga es una planta medicinal con propiedades antiinflamatorias y expectorantes que puede ser útil para tratar la tos con flema. Contiene compuestos como la histamina y la serotonina, que ayudan a reducir la inflamación en las vías respiratorias y facilitar la eliminación de la mucosidad acumulada. La ortiga también tiene propiedades antioxidantes que protegen las células del daño causado por las infecciones respiratorias. Además, es rica en vitaminas y minerales que refuerzan el sistema inmunológico, ayudando al cuerpo a combatir las infecciones que pueden estar causando la acumulación de flema. Llantén. El llantén es una planta conocida por sus propiedades expectorantes y antiinflamatorias, lo que lo convierte en un excelente remedio para la tos con flema. Ayuda a aflojar la mucosidad en los pulmones y facilita su expulsión, aliviando la congestión y mejorando la respiración. El llantén también tiene propiedades antimicrobianas que pueden combatir las infecciones respiratorias y reducir la inflamación en las vías respiratorias. Al reducir la irritación de la garganta y las vías respiratorias,
El llantén disminuye la frecuencia de la tos y promueve una recuperación más rápida. Además, es un suavizante natural de las membranas mucosas, lo que alivia la garganta irritada. Hojas de laurel. Las hojas de laurel son conocidas por sus propiedades antiinflamatorias, antimicrobianas y expectorantes. Estas hojas aromáticas contienen compuestos que ayudan a reducir la inflamación en las vías respiratorias y a aflojar la flema acumulada en los pulmones. Al actuar como un expectorante natural, el laurel facilita la expulsión de la mucosidad, lo que alivia la congestión y reduce la tos productiva. Además, el laurel tiene propiedades calmantes que pueden ayudar a relajar los músculos de la garganta, reduciendo la irritación y promoviendo una sensación de alivio en las vías respiratorias. El laurel también es rico en antioxidantes, que pueden ayudar a fortalecer el sistema inmunológico, ayudando al cuerpo a combatir las infecciones respiratorias que a menudo acompañan a la tos con flema. Al reducir la inflamación y limpiar las vías respiratorias, este remedio es ideal para quienes buscan una solución natural y eficaz para eliminar la flema y mejorar la respiración. A diferencia de otros remedios, el laurel tiene un aroma suave y agradable, lo que lo convierte en una opción reconfortante para el tratamiento de problemas respiratorios. Malvavisco. La planta de malvavisco es un remedio antiguo para problemas respiratorios debido a sus propiedades demulcentes y antiinflamatorias. Las raíces y hojas de esta planta contienen mucílago, una sustancia gelatinosa que recubre las membranas mucosas de las vías respiratorias, creando una barrera protectora que alivia la irritación de la garganta y reduce la tos. Esta propiedad demulcente es especialmente útil para suavizar las membranas irritadas, lo que puede disminuir los episodios de tos causados por la acumulación de flema. El malvavisco también tiene propiedades expectorantes, lo que significa que ayuda a aflojar y eliminar la flema de los pulmones, facilitando la respiración y aliviando la congestión. Además, sus propiedades antiinflamatorias reducen la hinchazón de las vías respiratorias, lo que puede mejorar el flujo de aire y reducir la necesidad de toser. Este remedio es suave y adecuado para personas que buscan un tratamiento natural sin efectos secundarios, especialmente si la tos está asociada con irritación crónica o alergias. Y ahí los tienes, 12 poderosos remedios naturales para deshacerte de la tos con flema de una manera simple y efectiva. Desde el jengibre hasta el malvavisco, cada uno de estos remedios no solo alivia tus síntomas, sino que también fortalece tu cuerpo para que pueda combatir mejor las infecciones que causan la flema. Estos remedios han sido utilizados durante generaciones, y sin duda, te sorprenderán los resultados. Si has llegado hasta aquí, estoy seguro de que ahora sabes qué hacer la próxima vez que sientas esa molesta congestión en tu pecho. No olvides suscribirte al canal y compartir este vídeo con aquellos que podrían beneficiarse de estos consejos. Dale me gusta si encontraste útil la información y visita la descripción del vídeo, donde te dejaré algunos enlaces con información adicional y otros temas que te interesarán. Nos vemos en el próximo vídeo.